Баршаңызға қайырлы таң, бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Сіздермен бірге тағы да Жайдарман Ньюс және де мен Хан Алтынай. Біз бастаймыз. Бүгін нон-стоп форматындағы редакторлық жұмыстардың екінші күні командалардың сапар туралы, фестиваль туралы, барлығы туралы пікірін білетін боламыз. Одан бөлек Boxing Day бағдарламасы бойынша сағат 3-тен бастап жастар ресурстық орталығының алдында үстел теннисінен турнир өтетін болады. Республиканың түкпір-түкпірінен келген командалардың ішінен жеңімпаз анықтаймыз. Бір минуттардан кейін біздің күніміздің екінші бөлімі, яғни теннистен турнир басталатын болады. Республикамыздың түкпір-түкпірінен премьер-лигаға жиналған командалардың ішінен осы спорт түрінен ең үздік жеңімпазды анықтайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Айзада, бүгін жүлделі орынды иеленіп отырсыз. Құтты болсын. Қалай ішкі әсеріңіз? Өте керемет. Бірінші рет осындай ойындарда болып тұрмын. Ағаларымызға көбіне сыйлап, көбіне рахмет айтамын. Ойын керемет болды. Жалпы Шымкентте міне көріп тұрсыз, күнде-күнде шара өтіп жатыр. Ұнап жатыр ма, сол туралы ойыңыз, алғысыңыз болса? Иә, өте керемет. Жайдарман продакшнға, ұйымдастырушыларға Шымкент қаласының көптен көп рахмет айтамын. Қалаға бірінші рет келгенмен әсеріміз өте күшті болып жатыр. Көп рахмет. Бүгінгі күннің жаңалықтары осындай. Сіздермен бірге болған мен Хан Алтынай және де Жайдарман Ньюс. Келесі кездескенше.